mae Mael Davies yn hyrddio hon mewn, ond yn achosi problemau. Mae Clagan yn pwyso gwell gan Gymru. Wrth i ni gyrraedd y 10 munud. Will Evans, os na gyfle i'r gydio, Evans! Gol i Gymru! Will Evans yn troi yn ei tharo hi, ac mae Cymru ar y blaen. Cymru 1, Lloegr C. Wel. Mae'n rheoli hi ar y hanner foli. Wedyn, mae eisiau ffeindio'r gornel bell yna. Yr unig lef yn ddod i'r golwr o stad ymddychal. A mae o'n wypio mewn o draws y golwr syth i fewn i'r gornel clinicol o gol gan Will Evans. Sgiliau hyfryd. Mae fe'n disgyn. Dyfarnwr ddim eisiau gwybod. Callum Roberts i lawr. Dwi wedi gweld nhw'n cael ei roi. Nath Callum Roberts yr rhif 11, nath o'n dda a clefar i ddod ar draws Ian Donoghue. Ac wedyn nath Ian Donoghue ond o'n rhedag efo'r momentum i fynd syth i mewn o beth bynnag. Mae Clagan, mae'n anhoir. Eiron Edwards i Gymru, mae drwodd yw i'n ddoi i Gymru! Eiron Edwards yn taro i Gymru! Yr hen ben yn berffaith! A mae'r 20 munud cyntaf yma yn berffaith! Cymru 2, Lloegr C. Mae Cymru Catholic yn gampus. Wwan Eiron, positif, dwi'n mynd am y gol beth bynnag. Edrych am y cyddiad y fel, i ddweud siŵr fynd i'r dacl i'n dod i mewn. Felly mae o'n gwybod, geith o'r ergyd ar y gol wedyn. Clefar gan Eiron, profiad gan Eiron, a gwych gan Eiron. Troed chwith, pasio i mewn. Fydd wrth i fod o hwnna. Will Evans, sgorio'r y gyntaf. Mae'n opsiwn, e? Cain Owen yn cyrraedd, Harling mewn i'r canol, Cymru'n creu unwaith eto! Mae Eiron Edwards wedi taro eto! A'i breuddwyd yw hyn i Mark Jones o ffach ar y cae. Mae 2 i ddim yn yr hanner cynta. Eiron Edwards yn cael yr ail am noson i Gymru. Gwych o'r rediad yn dod i mewn yma na gan Lewis Harling. A wedyn gododd o'i ben, welodd o'r rediad Eiron Edwards a Eiron. Mae yn ymroi i'r postyn cyntaf yna, a mae'n mynd oll ffordd, a wedyn mae'r dasg yn un syml. A di Eiron ddim yn methu. Gret, de. Gret. Will Evans eto yn mentro. Bobl bach! Will Evans! Beth yn y byd sy'n digwydd ar yr ofal. Chi ddim yn gweld pethau. Mae'n beder i Gymru. Ti'n meddwl yn cael chwia defnyddio i gorff ma fama. Mae Danny draed o'i bach, felly dwi'n meddwl os o'n mynd i sgorio. Ond mae o'n crymanu hi i'r postyn bella. Mae di binsio fi. Mae'n bleser cael bod yma. Sam Beard yn clirio i Lloegr. A mae'n drwodd, mae gyfle i Lloegr ys na ffordd yn ôl. A mae'r bediad gan Ramsey. Michael Cheek yn glir. Ond Ramsey yn barod amdani. Pwysig. Oh, Mark, what can I say? Congratulations. Beyond your wildest dreams? Yeah, thank you very much, Bryn. It is beyond our wildest dream. But what an effort from a set of players who gave us everything they had. They were absolutely fantastic. Mae rai mi ofyn y gol gynta i chdi rwan. Ges di gymaint amser i feddwl am y gol. Oedd y bel mynd trwy'n feddwl di? Dwi'n meddwl cymryd un touch i'r llach a just canolbwyntio hitio fo'n lan a yn lwcus wrth o fynd fewn. A wedyn yr ail gol Eiron Edwards, fel mae Eiron Edwards yn neud i ceic hwnna, fel mae wedi neud i'r seintiau newydd yn y lle iawn ar yr amser iawn. Ie, dyna, wedi neud career allan o fod, yn lwcus o fi o naid i tapio fewn. Well, it's always been a pleasure to interview you after you scored for Bala. It's a double pleasure now. Many, many congratulations. Yeah, thank you very much. It's quite funny actually. I said to Alex, imagine if we go and win today, and imagine if I go and bag a couple. And we were just laughing about it, joking, but no, it's yeah, really special night. I mean, it's the first time I've come to the camp, obviously with it being cancelled over COVID, and you know, we've bonded from minute one. And like the boys have said all along, it's been rivalries in the league, and we've gelled so well together this week, and well, that's shown this evening. Will Evans was razor sharp. Kane McLagan, I don't know whether I've seen a striker work as hard as that in a long time. The midfielders won their battles. Emlyn Lewis was a tower of strength. Every one of them, I don't want to mention individual names, every one of them were fantastic.